بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Maju, maju. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن و Kamana? وعن عائشة، وعن عائشة رضي الله عنها، lan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم iku علم, mulang sapa Kanjeng Nabi utawa muruk, mulang sapa Gusti Kanjeng Nabi ha ing Sayyidatina Aisyah, mulang هذا الدعاء ing ikilah doa. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما أعلم. Allahumma, dhu Gusti Allah. Inni, satemene kula, iku as'alu, nyuwun kula, ka ing panjenengan, nyuwun minal khairi, saking kebagusan, kullihi, ya sekabehane, nggih sedayane kebagusan, ajilihi, age-agene kebagusan, yakni fid dunya, wa ajilihi, lan ajilihi napa niku age-agene kebagusan donya, kebagusan duli-duli, wa ajilihi, lan tempone kebagusan yang sekarang atau yang akan datang. Ma alimtu, ma ing barang, alimtu kang ngertos kula, weruh kula, ngertos kula, minhu saking ma. Wa ma lan barang lam a'lam kang mboten ngertos kula. Wa a'udzu lan nyuwun reksa kula bika kelawan panjenengan minasyarri saking kang elek, minasyarri saking kang awon, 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 awonne kajhubâ' elek. Awon, segawon, laèn. Anjing, patè' nèka segawon. Segorawon, laèn, mirip. Mangan apa polè? Mangan segorawon, hu ta' èberri' patè', segawon. Èdingngèn ngangghu patè'. Dadi, awon, jhubâ', segawon, laèn. Segorawon nyaman. Kullihi ya sekabehane syar. Ajilihi, age-agene syar, wa ajilihi lan tempone syar. Ma ing barang alimtu kang ngertos kula minhu saking ma, wa ma lan barang lam a'lam kang ora ngertos kula ing wa ma lam a'lam lan barang kang wa ma lan barang lam a'lam kang boten ngertos kula. Terus, Allahumma, dhu Gusti Allah, inni satemene kula iku as'alu, nyuwun kula ka ing panjenengan min khairi ma sa'alaka, min khairi ma saking baguse barang sa'ala kang nyuwun ka ing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa nabiyuka lan nabi panjenengan, yakni Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udzu lan nyuwun reksa kula bika kelawan panjenengan min syarri ma saking eleke barang, adza kang nyuwun perlindungan, min syarri ma saking eleke barang, awone barang, adza kang nyuwun reksa, nyuwun perlindungan minhu saking ma, sapa abduka kawula panjenengan wa nabiyuka lan nabi panjenengan. Kanjeng Nabi sè mulang dâ' ka Siti Aisyah nèka. Allahumma, dhu Gusti Allah, inni satemene kula as'aluka nyuwun kula ka ing panjenengan al-jannata nyuwun ing swarga, wa ma lan barang qarraba kang marekaken apa ma ilaihi maring jannah, min qaulin, saking kelakuan, saking ucapan, au amalin, lan saking perbuatan. Wa a'udzubika, lan nyuwun reksa kula bika kelawan panjenengan minan nari saking geni naraka. Wa ma lan barang qarraba kang napa niku marekaken, mendekatkan apa ma ilaiha maring annar, min qaulin nyatane saking ucapan, au amalin utawa saking perbuatan, kelakuan. Wa as'alu lan nyuwun kula ka ing panjenengan, antaj'ala ing yen to ndadosaken panjenengan kulla qadha'in ing saben-saben pasten, qadha, qadhaita kang sampun masti panjenengan ing qadha, qadhaita kang sampun mesti tuan panjenengan, hu ing kullu qadha'in, hu ing kulla qadha'in, li mesti dhateng kula khairon ing kebagusan. Wa as'alu lan nyuwun kula ka ing panjenengan antaj'ala ing yen to ndadosaken panjenengan kulla qadha'in ing saben-saben pasten, qadhaita kang mesti tuan, kang mesti panjenengan hu ing kulla qadha'in mesthèkaken li maring kula khairon ing kebagusan, nyuwun khairon ing kang ing kebagusan. Akhrajahu ngeto'aken hu ing hadits sapa Ibnu Majah, Imam Ibn Majah, wa sahhaha lan milang-milang sahih hu ing hadits sapa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban, wal Hakim lan Imam Hakim. La ilaha illallah. Dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allamaha hadzad du'a, molang secara langsung dâ' ka Sayyidatina Aisyah, èngghi ka'dinto du'a nèka. Napa robâna? "Allahumma inni as'aluka minal khairi kullih, ajilih wa ajilih, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Wa a'udzubika minasy syarri kullih, ajilih wa ajilih, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduk wa nabiyyuk, wa a'udzubika min syarri ma 'adza bihi 'abduk wa nabiyyuk. Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw 'amalin, wa a'udzubika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw 'amalin. Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaitah li khaira." Nèka, hadits nèka nerrangaghi permintaan, soal, permohonan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyimpan doa kebaikan-kebaikan bagi kita, baik kebaikan dunia dan kebaikan di alam akhirat. Bi khairai dunya wal akhirah. Kedua, meminta isti'adzah, meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala min syarrihima, dari kejelekan keduanya, baik jhubâ' urusan dunya atau jhubâ' urusan akhirat. Nyo'on perlindungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunya, èngghi mènta sè bhâghus. Akhirat, nyo'on sè bhâghus. Mènta perlindungan dâ' ka Ghustè Allah dâri dunya, dunya sè jhubâ', akhirat, mènta perlindungan dâri akhirat sè jhubâ'. Artèna akhirat sè jhubâ', dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân pagghi' nèka nyo'on perlindungan. Calaka neng akhirat, calaka neng dunya, ghi nyo'on perlindungan ka Ghustè Allah. Mènta jhâ' sampè' calaka neng dunya, lebbi-lebbi calaka neng akhirat. Dhâddhi mènta pertama nyo'on sè bhâghus, baik kabhâghusân dunya, kabhâghusân akhirat. Kedua, nyo'on perlindungan dâri kajhubâ'ân. Kajhubâ'ân dunya, kajhubâ'ân akhirat. Syar. Nèka duwâ' sè èbulâng langsung Siti Aisyah dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Kemudian, mènta polè dâ' ka Ghustè Allah. Wa su'alil jannah wa a'malaha. Memohon kepada Allah, memohon surga dan amal-amal yang dapat mendekatkan kepada surga. Nyo'on sowarghâ wa ma qarraba ilaiha. Nyo'on sowarghâ bân apa sè mara'aghi semma' maso' ka dâlem sowarghâ. Ta' cokop mè' tèttho'. Ya Allah, nyo'on sowarghâ, wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin. Ya Allah, kaulâ parèngè amalan baik dâri ucapan atau perbuatan sè kalabân perbuatan nèka masemma' dâ' ka sowarghâ. Berarti butuh usaha. Ha, butuh usaha. Wah, masè la ta' beramal, masè ta' awiridan, masè ta' manakiban, masè ta' salawatan, masè ta' istighosaan, masè ta' salat berjamaah, masè ta' duha, masè, sè penting mola maso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Ta' bisa. Bhender, ketentuan la bâdâ dâri Ghustè Allah. Ta' bisa berubah, ta' bisa diganggu gugat. Tapè parlo mènta. Kanjeng Nabi apa ta' maso' sowarghâ? Mè' ghi' mènta sowarghâ. "As'alukal jannah." Ya Allah, nyo'on ka ajunan, nyo'on sowarghâ. Kanjeng Nabi nyo'on sowarghâ. "Wa ma qarraba ilaiha," bân apa sè mara'aghi semma' ka sowarghâ, "min qaulin aw amalin." Baik berupa ucapan atau perbuatan. Tengngèrra orèng maso' sowarghâ nèka, sè ahli sowarghâ nèka nèng katella' dâri oca'an. Oca'an rèya, ha, bisa mengandung pahala, aroba istighfar, aroba tahlil, tahmid, takbir. Ya. Ta' pernah lèsan ghellâ' ngarasanè orèng, karna kalabân lèsan nèka sè mara'aghi jhughân maso' ka naraka. Orèng bisa maso' Islam ya dâri lèsan, orèng bisa maso' kalowar dâri Islam jhughân dâri lèsan. Ya, tanto ghuli sampèyan adu'a ka dâri. Padahal Siti Aisyah nèka adu'a nga' nèka tok, "Ya Allah, nyo'on sowarghâ bân bhârâng sè bisa masemma' ka sowarghâ, baik dari ucapan atau perbuatan." Tandhâna orèng sè sowarghâ, ahli sowarghâ, bhâghus kalakowanna. Kèng ta' mestè, bhender ta' mestè. Karna capa orèng rè lamon maso'a ka naraka, sakalipun amalla amal sowarghâ, akhèrra su'ul khotimah, satèngka'aghi maso' sowarghâ. Kèng coma karna katantowan dâri Ghustè Allah pon la qad sabaq, ampon la talèbât, ampon la marè katantowanna Ghustè Allah, satèngka'aghi rè la ka sowarghâ, bisa ta' atèngka' satèngka' rèya. Burung maso' sowarghâ gara-gara sè satèngka' rèya sè mara'aghi maso' ka naraka. Atau sabhâligghâ, dâri awal orèng rè ma'siyat, mungkarat, terros ngalakonè dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, satèngka'aghi ka naraka. Tapè ta' atèngka' ka naraka, satèngka'aghi rè ka naraka. Tapè èpatèngka' bân Ghustè Allah dâ' ka tempat sè bhâghus, husnul khatimah, matè sowarghâ. Rahasia ilahi, adâ' sè tao. Bâdâ orèng kafir salama odi'. Mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kaulâ terro noro' aperrang. Napa kaulâ Islam kaadâ' terros jihad, atau jihad kaadâ' terros Islam?" "Aslim, Islam kaadâ'. Tsumma jtahid, kemudian jihad." Sapanjang odi'en ta' nyembâ sakalè dâ' ka Ghustè Allah. Bahkan ta' pernah sholat saraka'at pun. Ta' pernah maca Al-Qur'an salèmpèr pun. Satèngka'aghi naraka rè la. Mator Kanjeng Nabi, "A aslamtu, napa kaulâ Islam kaadâ', kemudian kaulâ jihad, atau jihad kaadâ' kemudian Islam?" "Aslim, Islam kaadâ'. Baru jihad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Islam. Berangkat medan peperangan, matè neng medan peperangan, syahid. Matè dâlem kabâdâ'ân Islam, husnul khatimah. Wa ghi' ta' abhâjâng saraka'atta. Satèngka'aghi maso' naraka rèya. Laèn. Bi' Ghustè Allah èberri' hidayah, atèngka', satèngka' nèngan bisa menghapus ribuan, bahkan jutaan, bahkan mungkin miliaran tèngka'an ghellâ' ètopoèn kalabân satèngka' ghellâ'. Karna tèngka' ka sowarghâ. Adâ' sè tao. Oleh karena ka'dinto, mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyasana nèka kan mènta sowarghâ rè mon pasa'an tok apa? Astaghfirullah. La, dârma. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kolek. Èstebbu, bânnya'. Kèng, dhâddhi la istighfar la ta' mantep, la dhâng-paddhâng kakanan malolo bâriyâ, dhâddhi asèla. Astaghfirullah. Dhâddhi mènta sowarghâ mon pasa'an tok. Masya Allah. Ya. Ta' sakabbhiyânna orèng èberri' amalan sè bisa nyabâbbhâghi orèng maso'. Apa adâ' sè tao kèya kok. Ribuan, jutaan, miliaran tèngka'an ka sowarghâ, kèng akhèr omor sè tèngka'aghi ka naraka. Bisa menghapus semiliaran kabhâghusân tèngka'an rèya. Makana mènta ka Ghustè Allah, apa sè èpènta? "As'alukal jannah," bân nyo'on sowarghâ, bân nyo'on "wa ma qarraba ilaiha," bân apa sè masemma' ka sowarghâ, "min qaulin au amalin." Bâdâ sè masemma' ka sowarghâ rè bâdâ. Mon sè majâu, ya maksiat. Sè masemma' ka sowarghâ nèka min qaulin, dâri ucapan bisa masemma' ka sowarghâ. Au amalin, atau perbuatan jhughân bisa masemma' ka dâlem sowarghâ. Mangkana asemma' dâ' orèng semma' nèka penting. Asemma' dâ' orèng sè semma' nèka penting. Dèkèngnga can rèng mangkèn pusat dèkèngnga, ya. Andi' dèkèngan. Bâdâ sè abèkingin ghulâ bi' sampèyan. Asemma' dâ' orèng semma' nèka penting nèka. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi adhâbu, "Man lam yatagarrab bi ahlil ghurub ma gharab." Orang yang tidak mau dekat kepada orang yang dekat, maka orang tadi itu tidak akan pernah dekat. Dekati orang yang soleh agar menjadi orang yang soleh. Dekati ulama agar mempunyai ilmu. Dekati orang yang dekat, maka kita akan dekat. Andi' dèkèngan, pusat, ya. Can Gus Iqdam nèka, ngghi. Dhâbuna Gus Iqdam nèka. Mon la dèkèngnga pusat, wah, ènthèng kabbhi. Ya, dhâddhi mon ghulâ sampèyan nèka dâri oca'an, dâri tèngka'an nèka ampon mengandung sesuatu yang mendekatkan kepada surga, semma' insyaallah. Lah mon la nyama semma'. Kita maso' kèng semma', ya maso' jhâlâ semma'. Asemma' dâ' orèng sè soleh. Bânnè orèng soleh, kèng asemma', sokor bâdâ niyat è dâlem atè asemma' sampèyan. Masè semma' mon ta' asemma'. Semma' kèng ta' semma', iyâ jhâu. Atatangghâ bi' kèyaè, atatangghâ bi' ulama, mon parlo atatangghâ bi' auliya, para wali. Ta' cokop wali, atatangghâ bi' Kanjeng Nabi mon parlo, bhennarè salèpan bi' Kanjeng Nabi, katemmon bi' Kanjeng Nabi. Kèng ta' iman, ta' cinta, ta' semma'. Kam min qaribin ba'id, wa kam min ba'idin qarib. Bârâmpa orèng sè semma' rassana nga' rèng jhâu, bârâmpa orèng sè jhâu rassana nga' orèng semma'. Al-hubbu la yahtaj ilal ghurub, wal ghurub yahtaj ilal hub. Orang cinta nèka ta' harus semma', orang cinta tidak harus dekat. Justru yang dekat kadang-kadang ta' cinta. Bhuno arè ngatèla' kèyaè, bhuno arè ngatèla' bâli. Wah, tamba ajrupen, kasemma'an polana. Justru sè jhâu, sè jhâu dâteng. Sè jhâu dhâng-kadhâng aroma sè cè' cintana, aroma sè cè' kerrongnga. Lah, nèka termasuk sesuatu sè masemma' dâ' orèng sè soleh nèka jhughân penting. Nyarè apa sè kèra sè masemma' dâ' orèng sè soleh. Asemma' dâ' orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon abâ' apa sè èghâbây andalan? Mon ta' kè'-nyalèkè' nèka. Jajal, apa sè èandallaghi mara? Amal, èlmo, katoronan. Adâ', ta' andi' pa-apa ghulâ sampèyan. La amal, wala ilm. Amal ta' andi', èlmo ta' andi'. Nasab iyâ la rèng sabiyasa. La terros apa? Mon ta' nyarè dhèkèngan ghellâ'. Mon ta' kè'-nyalèkè'a. Kè'-nyalèkè' nèka penting. Asemma' dâ' orèng sè semma' kaadâ'. Oh, ta' parlo langsung ka Pangèran, langsung pusat, sakarep. Mon mampu, ta' èlarang sampèyan. Hah? Ta' osa èkèyaèyan la, ta' osa jhi-pangajiân la. Saè. Allah Ta'ala langsung narèma tang tobat, Allah Ta'ala ngambâ' sèngko'. Bagus. Hebat berarti. Tapè kellas orèng budhu nga' ghuli sampèyan sè jun-nojjuni bâjâ apa enga', bâjâ apa loppa, bâjâ apa bhendher, bâjâ apa ta' bhendher, ya. Sè semma' bi' dhâng-kadhâng nga' nèka ghi' bâlèhar ko'. Pangajiân ngèdhing bânnè bân arè. Bân mennèt ngèdhing pangajiân. Tatapè karna ghuli sampèyan ta' semma' dâ' orèng sè semma', iyâ ta' semma', tetep jhâu. Mangkana mènta, "Wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin," mènta bhârâng sè masemma' ka sowarghâ, sè bisa, tadâ' jaminan saongghuna, Pak. Bhender adâ' jaminan. Perbuatan amal kaulâ bân panjhennengngan ta' menjamin 100% orèng rèya maso' sowarghâ. Kèng amal sè soleh, perbuatan sè saè, ucapan sè saè, nèka masemma' dâ' ka sowarghâ, masemma' dâ' ka rahmat kasih sayangnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng maso' sowarghâ bi' rahmat, bânnè bi' amal. Mon amal ta' mendhâng, Pak. Jhâ' sakèng orèng rèya maso' sowarghâ bi' amalla, ta' maso' ghuli sampèyan. Hah? Jhâ' sakèng orèng sarat maso' sowarghâ harus andi' amal bânnya', ta' maso' ghuli sampèyan, ta' andi' amal bânnya'. Ta' andi' amal bânnya' ghuli sampèyan. Kèng mon ngandellaghi kabellasna Ghustè Allah, amal sè sakonè' rè la ètarèma. Amal sè car-kacèr nèka karaddhu mongghu Ghustè Allah. Bânnè polana apa? Polana bellassa Ghustè Allah. Polana sayangnga Ghustè Allah. Bâdâ orèng binè' 300 taon ahli ibadah. È zamanna neng Bani Isra'il. Bâdâ orèng binè' lanjhâng omor 300 taon ta' maksiat sakalè, ibadah terros. Kanjeng Nabi sè acarèta. Akhèrra orèng nèka maso' sowarghâ. Maso'a sowarghâ kalabân tang rahmat. Nolak, ta' ghellem. La, ya Rabb. Mon kaulâ maso'a sowarghâ kalabân kabellasna Panjhennengngan, la terros bhâdhi napa kaulâ 300 taon ibadah? Mon maso' sowarghâ ta' kalabân amal, tapè kalabân kabellasna Panjhennengngan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mamarèntahkan dâ' malaèkat, soro bitong 300 taon èbhândhingngaghi bhâreng nè'matta kèdhebbhâ mata. Maka 300 taon ibadah nèka èbhândhingngaghi nè'matta akèdhep. Ta' bernilai. Ghi' korang, ta' mendhâng ghi' nangan, Pak. Ghânjhârân, napa? 300 taon ibadah èbhândhingngaghi soro nyokorè nè'matta kèdhebbhâ mata, ta' cokop. Kalarangan sowarghâ rèya. Tempatta para nabi sè ta' andi' dhusa sama sakalè. Ala inna sil'atallahil ghaliyah, ala wa hiyal jannah. Allah Ta'ala menawarkan sesuatu yang mahal untuk kita. Ala wa hiyal jannah. Bânnè kèng karo sè èpatabâr bi' Ghustè Allah. Bânnè ghedhung sè mencakar langit, bânnè gunung yang pemandangannya yang indah, bukan makanan yang lezat, minuman yang nikmat. Sowarghâ. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Sowarghâ. Molaè carètaèn sowarghâ ta' terro, carètaèn naraka ta' tako', wis, titik, ambu jhâ' ngajhi kakè la. Nah, sowarghâ la ta' èkaterro. Naraka ta' èkatako', la terros acarèta apa? Maju. Jhâreng la sowarghâ bilâ ta' èkaterro ko'. Acarèta sowarghâ jâ la dongeng sebelum tidur. Sowarghâ rèya napa nyamana? Aèngnga abyadhu minal laban, ma'uha abyadhu minal laban, wa ahla minal asal. Aèng-aèng songay sowarghâ nèka lebbi putih dâri susu, lebbi putih dâri susu, lebbi manis dâri maddu. Sampèyan odi' neng pèngghirra songay bi' senneng, wa. Marem, cellep. Songay. Padahal bâdâ sè sabâriyâ sè ngambung. Tao ngakan apa jiyâ? Soro ajâ deh ya okoranna. Ya, teppa' sè double XL jiyâ. Senneng sampèyan, mandi acabbur senneng, ram-seram nyaman. Ta' rèpot sakalè, tato asat. Bisa èbâjângaghi sombher è sowarghâ, songay è sowarghâ sè mangalir, aèngnga lebbi putih dâri susu, lebbi manis dâri madu. Durung kanè'matan sè laèn. Punca'na kanè'matan sowarghâ bisa ngabâs dâ' ka salèrana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Naraka ta' èkatako'. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Mon kolè'na la tadâ', dhâghingnga tadâ', kolè'na tadâ', sè ècakar dhibi' orèng-orèng sè èsèksa neng apoy naraka, èberri' kolè' anyar polè, "baddalnahum juludan ghairaha," èberri' kolè' sè anyar, dhâghing sè anyar. Sampè' bilâ? Adâ' marèna, mon bâdâ marèna ta' nyaman. Ghân matè, matè adâ' èlang. Bânjâ' saterros adâ' matè neng akhèrat jiyâ la, Pa'. Bilâ nyaman, nyaman saterrossa. Bilâ ta' nyaman, ta' nyaman saterrossa. Ècarètaè kadhâriyâ neng Al-Qur'an. Kolè'na mola tadâ', dhâghing mola tadâ', èkar-cakar dhibi'. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Èberri' kolè' anyar, dhâghing anyar. Ta' sakolè. Adâ' ka-aka. Can rèng mèna jiyâ la. Sakèng adâ'na pa-apa sampè' adâ' ka-aka. Ta' nyambhung, ta' tako', ta' apa. Nah, maka mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè partama sè èpènta? Èngghi panèka mènta sowarghâ bân mènta apa sè masemma' ka sowarghâ, baik dâri ucapan atau dâri kalakowan. Jhughân ta' kala pentingnga, "Wa a'udzubika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin." Ya Allah, jhâuwaghi dâri apoy naraka, baik, bân nyo'on ponapa sè majhâu dâri apoy naraka. Jhâ' ma'-semma', ta' kèra kellar ghuli sampèyan ka naraka. Apa sè mara'aghi parbuwatan nèka mara'aghi masemma' ka naraka, hindarèn. Apa sè mara'aghi kaulâ bân panjhennengngan maso', apa polè maso', semma' rè lajâ'. Pajhât è dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan sesuatu perintah nèka dhâng-kadhâng ta' langsung. "Wa la taqrabuz zina, innahu fahisyatan wa sa'a sabila." Jhâ' ma'-semma' dâ' parbuwatan zina. Bânnè "Wa la taznu", jhâ' azina kakè. Jhâ' ma'-semma'. Ai muqaddimatiz zina, ai muqaddimatuz zina, apa sè mara'aghi azina, jhâ' ma'-semma'. "Wa la taqrabuz zina", jhâ' ma'-semma' dâ' parbuwatan zina, bân apa sè mara'aghi semma' dâ' parzina'an. "Innahu fahisyatan wa sa'a sabila." Kennalan bi' orèng binè', kennalan bi' orèng lakè', jhânjhiyân-jhânjhiyân, terros sampè' azina ongghu. Zina sakalèyan, wis, èlang ghânjhârân kabbhi la pa-apana. Locot imanna la, Pa'. Nah, karna orèng mon ghi' bâdâ iman ta' kèra zina. Mon ghi' bâdâ iman. Orèng azina kecuali imanna ghellâ' pon ècabut dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèrghân bângal azina. Mon ghi' bâdâ iman ta' kèra. Ghi' bâdâ rassa tako'na ka Ghustè Allah. Bâdâ tako'na ka apoy naraka. Hah? Ta' kèra. Karna pon la ècabut ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè'. Molaè bângal, molaè bângal, molaè bângal. Ghân sakonè', ghân sakonè', kala', kala', ghân sakonè'. Akhèrra plus tadâ' sakalè imanna, akhèrra bângal ngalakonè apa sè èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èssèna du'a nèka. Kèng bi' kaulâ ètambâi nasèhat nga' nèka. Ghi mon dhuna sè nèka tok, malè mantep, malè mantep. Terakhir, mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaitahu li khaira." Ya Allah, dan aku memohon kepada Engkau, an taj'ala kulla qada'in, jadikan setiap keputusan yang telah Engkau putuskan bagiku, khairan, yang baik. Ponapa sè dhâddhi katantowanna ajunan Ghustè sè ampon la ètantowaghi kabâdâ'ân kaulâ, kaulâ nyo'on katantowan sè bhâghus, pastè sè bhâghus, husnul khatimah, ya Allah, èlmo sè manfaat, ya Allah. Mènta ka Ghustè Allah. Apa sè terjadi neng kaulâ bi' sampèyan nèka bânnè kateppa'an, bânnè. Arèya la bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Pon bâdâ qada qadar pisan. Bahkan kaulâ sampèyan ghi' ta' laèr la bâdâ katantowanna. Kèng mènta ka Ghustè Allah. Bentuk bhutona kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Allah. Bentuk parlona kaulâ sampèyan bhutona kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Allah, amènta. Katantowan la marè la. "Wa qada'ullahu qad sabaq." Katantowanna Ghustè Allah ampon talèbât, marè la. Dhâddhi ibarat kaulâ sampèyan nèka, maaf, film, sutradarana la bâdâ, pemeran utamana la bâdâ, karè nyongngo' tok, la bâdâ la, marè la, film la marè. Kaulâ bân panjhennengngan nèka ibarat flash disk èpamaso' ka alat, jhâlân wisan. La marè èyessè' sabârâng, rejekkèna, judhunna, patèna, ta' kèra taporop. Èngghi panèka ponan katantowan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Calakana orèng rèya, bhejjhâna orèng rèya, salametta ta' salametta, bâlâi ta' bâlâina, bâdâ kabbhi. Karè mènta ka Ghustè Allah, "Ya Allah, dhâddhiyaghi ponapa sè ampon dhâddhi pastè bhâdhân kaulâ, pastè sè bhâghus, Ghustè." Mènta katantowan sè bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, ya. Ghi' adâ' sè adâ' sobung, sobung sè kateppa'an neng dhunnya dâ' la bâdâ pastè kabbhi. Ghâgghârrâ dâun dâri bungka-bungka'an sè aghârâbâk dâdâunan nèka, aro bânnè kateppa'an. Ghâgghârrâ dâun rè Allah Ta'ala pon la nantowaghi. Kèpa'en tanè, atos saèssèna tanè orèng sè atanè kèpa', sè bântet, sè atos, bâdâ katantowanna kabbhi. Karo sampèyan dâ' remma, tamen sè namana kacang, tamen sè namana dhâlli, tamen sè namana padi. Romat. Ammal baqi 'ala Allah. Salebbina mènta ka Ghustè Allah, "Ya Allah, parèngè panèn, Ghustè. Parèngè salamet tanè dhân kaulâ, Ghustè." Mènta ka Ghustè Allah sè bhâghus. Paham sampèyan, ya? Pènta dâ' ka Ghustè Allah. Taib mènta, napa nyamana? Katantowan Ghustè Allah sè bhâghus. Lah, saompama kaulâ bân panjhennengngan pon yakin ponan, i'tiqad nèka pon jelas ponan, kodhu mantep keyakinan nèka. Apa? Apapun sè terjadi, arè bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Bhâghus jhubâ'ân, ampon bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan bertentangan kalabân qadha'an Ghustè Allah. Alabân dâ' ka pastè sè ampon la dhâddhi pastèna Ghustè Allah. Mon ngatèla orèng berbuat maksiat, apa bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah? Katantowan dâri Ghustè Allah, kèng kaulâ sampèyan jhâ' neng-enneng. Paènga' orèng sè maksiat ghellâ'. Kalèro sampèyan, sala sampèyan. Sè bhendher sanèka. Karena kabbhi rè bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Tugas kaulâ sampèyan nèka ngajhâk orèng untuk dâ' jhâlân sè bhâghus. Salebbina dâri Ghustè Allah ponan. Jhubâ' bhâghussa pon la bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Karena la pon la èberri' pèlèyan bi' Ghustè Allah, èberri' akal pèkkèran dhinèng Ghustè Allah. Mangkana, wajib molang ana', wajib ajâgâ kaluwarga, wajib hokomma orèng berumah tangga, sè orèng lakè' nèka, pa'-bapa' sè andi' ana', wajib ajâgâ ana'na, wajib ajâgâ binèna, wajib hokomma. Katantowanna la dâri Ghustè Allah, ponan. Kèng tugassa orèng lakè' wajib ajâgâ kaluwarga. Tugassa ghuru wajib ngajhâr ka morèd. Katantowan dâri Ghustè Allah, arèya ghendheng, arèya pènter, arèya budhu, arèya, la bâdâ katantowanna dâri Ghustè Allah. Tugassa, ya coma ngajhâr. Alako, berobat ponan. Sè sakè' berobat. Katantowanna dâri Ghustè Allah, judhu ta' judhuna. Bârâs ta' bârâssa, sehat ta' sehatta dâri Ghustè Allah. Nyaman mon sanèka ponan. Bâdâ sè adhâbu, maksud dâri mènta dâ' ka Ghustè Allah, napa? Soal, "Ayyaj'alallahu kulla qada'in khaira," ya Allah, mènta dâ' ka abdhina nyo'on ka ajunan, ponapa sè dhâddhi katantowanna panjhennengngan, tantowaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sè bhâghus malolo. Bâdâ sè adhâbu, "Wa ka'annal murada su'alu i'tiqadil 'abdi anna kulla ma asabahu khair." Bâdâ sè adhâbu, maksud dari permintaan qadha sè bhâghus nèka adalah supaya kita mempunyai i'tikad, keyakinan bahwa segala sesuatu yang menimpa kepada seorang hamba yang baik datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, yakin la, apa sè dâri Ghustè Allah rè bânnè mènta sè bhâghus dâ' Ghustè Allah. Artèna, mon katantowan ta' bisa berubah. Dhâbuna, "Wa ka'annal murada" nèka. Maksudda, mènta i'tikad, keyakinan ka Ghustè Allah, akidah, i'tikad, keyakinan dâ' ka Ghustè Allah, kepercayaan bahwa segala sesuatu yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu qada'in qadallahu bi khair, khairun, bagus. Ma' bâdâ sè jhubâ', ya bâ'na dhibi' sè majhubâ'. Karna hakèkatta manossa nèka dâlem keadaan, kabâdâ'ân soccè, dâlem kabâdâ'ân bersè. Arapa ma' budhu? Ya ta' ngajhi apa. Ya sè nyala'aghi Ghustè Allah. Arapa ma' ghi' ta' ghenna? Ya karna kalakowanna ta' bhendher. Jhâ' nyala'aghi Ghustè Allah, jhâ' nyala'aghi pastèna Ghustè Allah. Nah, seakan-akan sanèka. Nah, mangkana wajib kaulâ bân panjhennengngan nèka berusaha ngèlangaghi kabudhuwân, ngajhi, ya, berusaha masemma' dâ' orèng sè semma', berusaha asemma' dâ' ka sowarghâ, beramal, beramal sè bisa mara'aghi ollè rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Nah. Dhâddhi pon kodhu bâdâ keyakinan, bhârâng sè bhâghus ya manfaat, bhârâng sè jhubâ' ya madharat. Karè sanèka tok. Ha, bhârâng mo vitamin mon èkakan ya sehat, racon mon èènom ya bahaya. La bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah, engko' mon matè racon, ya racon. Ènom. Bâdâ tolèsan dilarang mendekat. Asemma' pon ta' ollè. Arapa? Karena membahayakan. Ghâmbhâr tengkorak. Tegangan tinggi. Aliran listrik, tegangan tinggi. Jhâ' negghu' sampèyan. Asemma' ta' ollè bi' PLN, Pak. Dilarang mendekat. Dhâddhi ajhâ' asemma', ghu ta' ètegghu'. Jhâjhâl, mon ta' nyerungsung, pon. Asemma' dâ' sesuatu sè membahagiakan, sè menyelamatkan, usaha. Asemma' dâ' bhârâng sè membahayakan pon, jhâ' sampè' asemma'. Ghân asemma' nèka orèng nèka kaddhu. Asemma' dâ' setrum, bânnè bhârâng ta' mungkin kennèng setrum. Asemma' dâ' racon, bânnè bhârâng ta' mungkin kennèng racon. Mon majhâu, menghindar dari sesuatu sè membahayakan, selamet insyaallah. Ya, selamet. Dhâddhi kabbhi nèka pon la bâdâ katantowan dâri Ghustè Allah. Masya Allah. Qada, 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 qadar nyamana. Qada, qadar. Qada, qadar. Pastèna Ghustè Allah. Ghi pon ta' bisa pon seorang hamba kulâ sampèyan nèka kabulâ, ya wis, dâ' remma. La ilaha illallah. Pon lakonè apa sè èparènta dening Ghustè Allah, nyauwi ponapa sè èlarang dening Ghustè Allah. Katantowan, ya dâri Ghustè Allah. Atèngka', sè tèngka'aghi ka sowarghâ, kèng la pastèna orèng rè naraka, ta' atèngka' tekka ka pon sakalèpon karè satèngka'an. Tettep atèngka' dâ' bhârâng sè mara'aghi ka naraka. Dâri adâ' atèngka' bhârâng sè jhubâ', maksiat, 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 sè tèngka'aghi ka naraka, èobâ bi' Ghustè Allah. Sè tèngka'aghi pas atèngka' dâ' bhârâng sè bhendher, atobât, tobât ètarèma, husnul khatimah. Adâ' sè tao. Mangkana, mon ngatèla' orèng aberbuat jhubâ', jhubâ'-jhubâ' panyangka. Du'aaghi ollè hidayah. Wah, cilaka na' jiyâ. Noron ka samo ta' noron ka ghupan iyâ dâ' iyâ kèya. Kabbhi bâmbâna la dâ' iyâ jiyâ, jhâ' ca'-kecca' ka orèng. Ya, jhâ' ca'-kecca'. Du'aaghi ollè hidayah. Ya Allah, ollè hidayah, Ghustè, malè ambu dâri mabu'na. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan bâdâ malèng ètangkep, pas atè nèka ngènyè' ka orèng ghellâ'. Tè-atè. Bahaya nèka, ya. Mon tang ana' ta' kèra, oh, bahaya nga' nèka. Du'aaghi ollè hidayah, ollè petunjuk, sopajâ salamet, ambu atobhât. Sanèka. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, nèka doa Kanjeng Nabi molang secara langsung dâ' ka Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna èngghi mènta setiap marè doa. Ghi doa sèghot, sèghot terserah, "Allahumma inna as'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab, wa amanan minal adzab, wa nasiban minal jannah, warzuqnan nadhar ila wajhikal karim," bân saterrossa. Mon ta' mènta sakalè ka Pangèran, ghi dâri kamma jhâreng mènta rè, doa rè. Kanjeng Nabi sèyang malem adoa malolo. Doa maso' WC bâdâ, kalowar doa kalowar WC bâdâ. Doa sebelum tidur, doa bangun tidur, doa sebelum makan, doa setelah makan. Doa maso' masjid, doa kalowar masjid, doa makè pakèyan, bâdâ du'ana kabbhi. Kèng ghuli sampèyan adâ' sè ngalakonè sèka. Doa tèdung bi' rèng binè', iyâ ta' tao. Polong bi' sè binè' ta' tao. Allahumma jannibna, iyâ la ta' èbâca. Pokon maèn kat-sarakatan tok. Iyâ dhâddhi, mon dhâddhin kèng dâ' iyâ rè dhâddhin la. Ler-beller. Yâ. Cè' rèpotta buru kennèng. Apa ngabâ yâ apa la ta' duwâ sakalè. Ur-bâur ghi', naudzubillah. Abâyangngaghi, abâyangngaghi rowa, abâyangngaghi rèya, istamba. Dâri kamma dhâddhi ana' sè soleh mon carana nga' nèka. Jhâmo, Gus, ko jhâmo, jhâmo jâ' madhur. Bânnè jhâmo jiyâ'an. Yâ. Jhâmo rè kuku bima. Dâ' la. Yâ. Manjhâng kokona rowa. Iyâ, jhâmo jiyâ bhâi, jhâ' jhâmo pa-apa, tello bânnya', dâ' la. Jhâmo film porno. Marè tèdung bi' sè binè'. Ah, ra bâyangngaghi orèng sè nga' nèka. Pas terro dhi' ana' sè soleh. Dhâddhi, dimma jhâ' citha'na kadhâ' jiyâ. Hah? Carana pon nga' nèka. Ta' asiwâghân, ta' awudu, ta' ado'a. Yâ, akhèrra ètolongè sètan. Dhâddhi, nga-satengnga bâdâ sètan, arè pajhât la kalakona nga' sètan. Mangkana orèng maso' jeddhing, jhâ' ghân apolong bi' rèng binè', Pak. Maso' ka jeddhing nèka la, sunnana bânnya', maca do'a. "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith." Soko sakacèr. Èsunnaghi asandalan. Mas nèka èsunnaghi pakè penutup kepala. Mala ta' èghudhâ sètan. Arapa ma' cèthak soro totopè? Apapun, baik kupluk atau sarong, sakèra cèthak. Ternyata kaulâ nemmo keterangan, arapa ma' sunnah menutup kepala kaangghuy orèng sè maso' ka jeddhing, karena jeddhing rè kennengnganna sètan. Kedua, sunnah nutup kepala. Polana nya'-bânnya'an sètan nèka nyerrepo cèthak, èsobu' bi' sètan. Nya'-bânnya'an bâta ka nga' sètan, nya' marghâ jiyâ, èsobu' bi' sètan, yâ. Onèng sobu' mèyan. Èsèrèpo jâ la. Mon sè nyerrepo kèyaè, sè nyerrepo habaib, èkapènter barokah. Mon sètan sè nyerrepo, yâ nga' sètan kabbhi. Makana èsoro tutup. Mon ta' nemmo supluk, ngghi sarong, ta' nemmo sarong, andhu'. Andhu', asandalan. Diusahakan secepat mungkin ta' bit-abit. Aroko' ghi' nyommet è dinnan, ghi' nyonto'. Nyarè feeling, nyarè apa nyamana rowa. Mon apadhâng dâteng kabbhi pèkkèran. Lah iyâ. Maka taè moro dâteng, Pak. Masya Allah. Èbâlâjârè nga' nèka. Do'a-do'a nga' nèka. Kabbhi bâdâ du'ana kabbhi, Pak. Bâdâ du'ana kabbhi. Sopajâ salamet dâri gangguanna sètan. Èpajhâu dâri ghudhâna sètan. Mon soro ta' ghudhâ sètan, yâ ta' bisa, jhâ' rèng pajhât sètan nèka pajhât pon la lalabânanna. Allah Ta'ala menciptakan dhunnya nèka pajhât èberri' moso, sètan nèka mosona. Nah, kulâ sampèyan nyo'on raksa ka Ghustè Allah. Tayyib. Ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, salamet dhunnya akhèrat. Ter-moghâ kaulâ panjhennengngan iman, Islam èjâgâ dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akidah nèka akidah sè teppa', yakin apa sè terjadi adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè menimpa kaulâ panjhennengngan, khairihi wa syarrihi, arè sadhâjâ pon bâdâ ketentuan, bâdâ kepastian dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala.